Jiex naaiv mingh mbuo aengx borqv jienv gorngv taux kuv maa-buoc mbuangz. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux ndau wuov haaix dauh benx ndau wuov nyei ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ziangh maengc nyei gorn-nyuonh yiem haaix daaih. Liuz mbuo duqv hoqc taux benx ziangh horngh nyei auv. Liuz mbuo aengx duqv hoqc taux ndau wuov kuv maa, daaih mbuo borqv jienv hoqc taux kuv maa-buoc caux mbuangz, kuv maa-buoc caux mbuangz. Yie sienx gorngv mbuo maaih kuv maa-buoc yiem naaiv nyei, mbuo yaac maaih kuv mbuangz yiem naaiv nyei. Mbuo mangc gaax Ging-Sou tengx mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh duqv mbenc daaih nyei za'eix yiem Ging-Sou wuov mbuo haih juangc jienv longc. Ndie-sai ninh mbuo zaah daaih gorngv, se gorngv mbuo jatv, haaix zanc mbuo jatv, jatv gau ga'sie ndopv gingx nzengc wuov, ninh mbuo duqv jiex nyei oc. Duqv jiex nyei oc. Haaix zanc mbuo jatv gau ga'sie ndopv ziangx gingx nyei wuov, naaic nzunc naaic mbuo zoux bun mbuo nyei buonv-sin jaic njiec, eix leiz se mbuo junc nyei wuov, ndortv njiec, Meiv-Guoqv waac gorngv 3 calorie. Eix leiz se gorngv mbuo za'gengh duqv jatv buangv hnyouv nyei nor, wuov nzunc aeqv, zoux bun mbuo dongh maaih hnyouv soux nyei deix wuov aengx haih heng njiec. Dongh wuov heng hnangv, heng hnangv yie fai wuov deix wuov, mbuo aengx duqv gauh kuh yiem mingh wuov ndaangc weic zuqc mbuo jatv naaic tengx nqorngv-famv duqv zipv ndau wuov yietc nyungc longx nyei ndie ndiev cuotv daaih. Haaix zanc mbuo jatv gauh mueic siangx cuotv nyei naaic, nqorngv-famv ninh ndau wuov ndiev yietc nyungc longx nyei, ndau wuov tengx duqv a'hneiv nyei ndie cuotv daaih aqv, njiec jaan, jaan ziouc bungx cuotv mbuo nyei buonv-sin, tengx mbuo maaih wangc siangx hnangv nor ni. Hnangv nor se gorngv mbuo buatc ndau wuov mienh nzauh, buatc mienh ndoqc ndoqv wuov, buatc mienh hmuangx nyei wuov nor, mbuo lorz gouv gorngv bun ninh mbuo, gorngv haaix nyungc gorngv daaih bun ninh mbuo gauh nzauh, mbuo sipv jienv haaix nyungc mv gorngv aqv. Lorz diuh nyungc gouv, lorz daaih longc nyei jauv gorngv daaih bun ninh mbuo jatv deix wuov, tengx ninh mbuo borqv deix ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo se gorngv mbuo mingh zic ninh mbuo nor, mv daaih ndau wuov nyei mv ceix mbuo haaix. Jatv nyei mv baac ninh mv za'gengh ndau wuov yiem hnyouv cuotv nyungc nor, mbuo gorngv deix daaih longc, yie mbuo niouv lotv daaih longc jauv, ong nanv nyei jangc dorn, ninh maaih zingh nyeic gorngv daaih longc jauv. Haiz ninh muangx jienv lotv nyei daaih, muangx jienv daaih haiz zing nzang nyei, haih njormh oc. Yie zuqc mv duqv, fai yie zuqc ndau wuov hoqc taux gorngv daaih longc nyei jauv. Se gorngv ndau wuov nyei, nduov mienh zing nzang nyei jauv naaic, yie corc zeiz maaih camv nyei hoqc mv gaengh duqv. Mbuo borqv jienv mbuo nyei dauh mingh gorngv taux ndau wuov kuv muangx, kuv maa-buoc. Seix zaangc mbuo maaih ziex yiemc mienh benx kuv muangx caux kuv maa-buoc. Kuv maa-buoc caux muangx se dongh haaix nyungc mienh? A'ndorm mbuo gorngv taux deix, mbuo dorh haaix nyungc daaih ndorqc. Yiem mbuo nyei laangz zaangc mbuo dorh haaix nyungc daaih funx gorngv haaix dauh naaic benx kuv maa-buoc fai benx kuv muangx. Zoux muangx nyei mienh aah, mbuo hnoi duqv gorngv mbuo benx kuv muangx. Mbuo nyei maa-buoc ong-buoc hnangv haaix nor funx mbuo benx ndau wuov kuv muangx fai? Liuz aeqv, mbuo benx maa-buoc nyei mienh, mbuo nyei muangx hnangv haaix nor buatc mbuo, mbuo nyei muangx hnangv haaix nor funx mbuo gorngv mbuo naaic benx kuv maa-buoc wuov dauh bun ninh fai? Mv zeiz oc. Ndau wuov nyei mbuo ganh maaih waac-naaic, da'faam joux waac-naaic naaic gaax mbuo ganh, nyungc mbuo ganh ni, mbuo se benx haaix nyungc maa-buoc fai benx haaix nyungc muangx? Mbuo hnamv jienv oix duqv longx nyei maa-buoc, mbuo maa-buoc wuov dauh yaac hnamv jienv longx, oix duqv longx jiex nyei muangx. Aeqv, mv baac dongh wuov mbuo duqv zipv daaih wuov, doix mbuo nyei hnyouv fai mv doix? Se gorngv doix hnyouv nor, longx haic aqv. Se gorngv mv doix hnyouv nyungc, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Yiem seix zaangc maaih camv nyungc nyei, se gorngv mbuo maaih mv buangv hnyouv nyei jauv nor, mbuo mv oix longc nor, mbuo zorqv zoih guangc. Ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc haaix wuov mbuo haiz mv buangv hnyouv nor, mbuo zorqv zoih guangc, guangc mingh, daaih mingh ndau wuov nyei aengx maaiz siang, aengx mingh dorh daaih div. Muangx nyei jauv, maa-buoc nyei jauv, laangh nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv haaix dauh liuz, mbuo mv haih guangc, mbuo mv dorh ga'naaiv daaih div. Duqv daaih liuz, mbuo oix zuqc longc za'eix tengx jienv ceix, tengx jienv zorc. Mv doix mbuo hnyouv liuz, mbuo mv zorqv maiv guangc mingh ganh mingh lorz siang, mbuo mv njaaux mbuo nyei sieqv. Ndau wuov nyei zoux daaih setv mueiz daaih hoic zuqc maaih deix ndau wuov horpc zuqc zorc nyei dorngx, mv baac mbuo mienh zinh ndaangc yie jangx zuqc mbuo nyei douh zong hoic zuqc m'sieqv dorn kouv haic. Muangx dongh wuov gox zoux doqc zoux cunv mborqv nzuonx daaih liuz, mbuo aengx bungx ninh nzuonx. aapv ninh mingh, weic zuqc mbuo nyei leiz naaic oix zuqc bungx ninh nzuonx buo nzunc, aengx bungx ninh da'gaang mingh aengx nduqc ninh nyei nqox aengx hnangv nor hoic ninh, hoic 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 ninh yiem mv duqv, biaux nzuonx daaih. Liuz mbuo yaac gorngv sic jiem aqv, aengx aapv ninh, bungx ninh nzuonx, aengx bun ninh nyei nqox hnangv nor ทรมาน ninh, hnangv nor hoic ninh. Yie mv zeiz gorngv taux naaiv nyungc. Yie mv zeiz gorngv taux naaiv nyungc. Yie gorngv nyei se, se gorngv mbuo zipv daaih mv doix hnyouv, aeqv, mbuo zuqc lorz longx nyei za'eix zorc, longx nyei za'eix tengx. Mv zeiz aapv mbuo nyei dorn, aapv mbuo nyei sieqv guangc caeqv ninh mbuo cai-doix. Maaih ziex dauh gengh aapv caeqv ninh mbuo nyei cai-doix. Hnangv nor mbuo za'naaic mv bun qangx ninh mbuo hoqc hiuv aqv. Mbuo za'naaic ndau wuov nyei mv bun ninh mbuo zieqv Tin-Hungh nyei en aqv. Mv doic leih ninh mbuo dauh dieh doic aengx leih, aengx nor leih jienv mingh. Ninh mbuo zaah daaih mangc yiem lungh ndiev, se gorngv haaix dauh naaic ninh benx leih nyei mienh aengx mingh longc ganh torngx leih naaic, ndau wuov nyei ninh nyei fu'jueiv naaic maaih deix gauh camv daaih nzipc jienv hnangv naaic maaih leih jienv mingh. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc dingh, mbuo oix zuqc ndau wuov mv bun naaiv nyungc nyei zuiz limh jienv mingh. Mbuo haih duqv ndau wuov juangc jienv hoqc yiem norm wuic za'gengh longx haic. Mbuo loz-hnoi mienh ndau wuov maaih ziex nyungc waac hnangv nor gorngv. Maaih joux waac gorngv, mbuo zoux mbuangz hnangv nor, zoux taux haaix nyungc? Zoux mbuangz zoux taux zuangx. Hnangv mangc gaax joux waac. Hnangv mangc gaax joux waac. Zoux mbuangz zoux taux zuangx. Jiez gorn daaih maaih houv nyei waac gan jienv daaih mi'aqv. Jiez gorn daaih maaih hniev nyei waac gan jienv daaih mi'aqv. Aeqv, mbuo za'gengh dorh joux waac daaih longc camv gau. Mbuo hnamv joux waac zoux mbuangz zoux taux zuangx naaiv, eix leiz aqv, ninh za'naaic ndau wuov nyei benx hnangv yietc dauh ndau wuov nouh nor, yietc dauh fu-sux nyei mienh bieqc mbuo nyei ndau wuov dorngx daaih liuz aqv, ninh longx yaac baac, ciouv yaac baac, ninh oix zuqc zoux taux daic. Mbuo yietv hnamv hnangv nor nor, ninh za'naaic haih maaih gunv zuqc, haih maaih ndau wuov nyei, maaih aapv zuqc nyei jauv. Liuz aengx maaih joux waac gorngv, gorngv taux zoux laangh nyei mienh, zoux laangh zoux taux hnangv nor, zoux laangh zoux taux dangx jaangh. Tin-Hungh, naaiv gengh bun zoux daaih zoux taux nyei jaangh dangx. Joux waac naaic gengh yaac hniev gau, gorngv bun mbuangz zoux mbuangz zoux taux zuangx. Naaiv naaic maiv camv orqc aqv. Maiv jangv cuotv aqv. Daaih hungx jienv mingh nduov, zoux naanc lungh ndiev hnangv. Zoux laangh zoux taux dangx jaangh, maaih deix zoux taux jaangh dangx butv kuaangh. Hnangv naaic, mbuo mv dorh joux waac daaih gorngv aqv. Naaiv zinh ndaangc nyei loz-hnoi waac hnangv. Ih zanc mbuo mv dorh daaih longc aqv. Mbuo yaac mv dorh daaih nzamc aqv. Zoux laangh yaac benx mbuo nyei dorn. Zoux sieqv, zoux mbuangz yaac benx mbuo nyei sieqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc tiuv norm eix leiz, tiuv norm fun-fingx. Mbuo zinh ndaangc yie buatc taux zoux mbuangz nyei mienh naaic, gengh kouv haic. Za'gengh kouv haic. Yie mbuo deic-bung buatc taux ziex dauh zoux mbuangz nyei mienh nzunc baav zoux nouh zungv haaix jaax mv nangc longc wuov nor. Maaih deix ong-buoc maaz-buoc aapv mbuangz, hoic mbuangz zoux nyei gengh ba'laqc jiex ndaangc cun-mingh. Maaih deix mbuo nyei nouh mbuo zungv haaix jaax aengx gauh tongx nimc dien naaic nor. Yie hnamv daaih mienh muoz maaih ziex dauh nziex mbuo hiuv duqv dauh baav, fai mbuo ganh nyei ziangh maengc mbuo duqv buangh jiex liuz aqv. Fai maaih deix ih zanc zungv buangh jienv aqv. Se gorngv mbuo buangh jienv, fai mbuo yiem jienv naaiv nyungc nyei qangx naaic, mbuo oix zuqc maaih jauv cuotv. Mv zeiz ndau wuov nyei yiem jienv zuiz gu'nyuoz yaac za'gengh zuov taux mbuo zuangx, weic zuqc mbuo benx mbuangz oix zuqc zuov taux mbuo zuangx. Maiv zeiz hnangv naaic. Aeqv, mbuo zoux jienv laangh nyei mienh mbuo zuqc zuov taux mbuo nyei jaangh dangx daaih ndau wuov tiuv ganh nyungc. Maiv zeiz hnangv naaic. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv. taux mv deix mbuo loz-hnoi gorngv nyei waac ih zanc naaiv daaih zengx zuqc, houv zuqc, zipv daaih longc taux ih zanc. Nyungc hnangv naaic zoux maaih buoc nyei ni, mbuo mv gorngv taux zoux maaih diev nyei ni, zoux ong-daa, ndau wuov nyei, ong-buoc maaih buoc, ong-daa maaih diev nyei naaic, ninh mbuo zoux taux haaix zanc? Mbuo mienh mv waac gorngv deix. Hnangv naaic, bun cing gorngv ong-buoc maaih buoc naaic za'gengh bouh ganh taux zoux duqv hlo gau, aengx dorh mbuangz daaih yiem naaic yiem duqv aiv gau, bun daaih mv fih ndongc mv fih hnangv. Maiv hnangv Tin-Hungh mangc mbuo fih hnangv, hnangv Tin-Hungh funx mbuo fih hnangv. Hiuv nyei fai? Zoux maaih buoc nyei mienh, se gorngv meih mbuo hnamv meih mbuo nyei mbuangz, maiv ndongc meih mbuo hnamv meih mbuo nyei sieqv, bun cing gorngv meih mbuo nyei hnamv maiv yuonh liuz, meih mbuo yaac dorngc Tin-Hungh nyei hnamv nyei leiz. Se gorngv meih mbuo zoux maaih buoc nyei mienh, meih mbuo hnamv meih mbuo nyei mbuangz mv ndongc meih mbuo nyei sieqv, meih mbuo dorngc Tin-Hungh hnamv nyei baengh fim nyei leiz. Se gorngv meih mbuo zoux ndau wuov ong-daa nyei mienh, gorngv maaih deix zaangc naaiv nyei, mbuo hnamv mbuo nyei mbuangz, hnamv mbuo nyei laanh caux mbuo nyei dorn mv fih hnangv, mbuo yaac dorngc Tin-Hungh nyei baengh fim nyei hnamv nyei leiz. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mv gunv mbuo zoux laangh, zoux mbuangz, zoux ong, zoux gux, mbuo zoux ong-buoc maaz-buoc, ong-daa maaz-diev, maiv gunv mbuo Iu-Mienh, mbuo baamh mienh funx cien-ceqv nyei jauv funx haaix yiemc hnangv nor, Tin-Hungh hnamv mbuo fih ndongc nzengc. Tin-Hungh mv zeiz hnamv ong-daa maaz-diev gauh camv, hnamv ong-buoc maaz-buoc gauh camv, mbuangz fai laangh. Aengx se gorngv mbuo mv zoux ei naaic nor, mbuo mouz dauh dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo dorngc Tin-Hungh nyei leiz, mbuo mv zipv, mbuo mv nyiemc zuiz, mbuo mv gaanv goiv hnyouv. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo oix souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, oix dau Tin-Hungh nyei waac naaic. Zoux mbuangz nyei mienh, mbuo hnamv mbuo nyei maaz-buoc maiv ndau wuov fih hnangv ndongc mbuo hnamv mbuo nyei cien maa, mbuo yaac dorngc Tin-Hungh baengh fim nyei hnamv nyei leiz. Zoux mbuangz nyei mienh mbuo hnamv mbuo nyei maaz-buoc yaac oix zuqc hnamv fih ndongc hnangv mbuo hnamv mbuo nyei maa-nyorx nor, cingx daaih mv dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Se gorngv baamh mienh dauh dauh hiuv duqv mengh baeqc zieqv duqv yaac ei jienv naaic zoux nor, maiv gunv haaix dauh bieqc mbuo nyei biauv, mv gunv mbuo dorh laangh, mbuo dorh sieqv bieqc mbuo nyei biauv, mbuo zungv oix maaih baengh orn, mbuo zungv oix maaih njien-youh, mbuo zungv oix maaih orn-lorqc, mbuo zungv oix tiuv yienc mv norm lungh ndiev. Mv baac mbuo mv haih zoux mv duqv hnangv naaic. Mbuo zoux mv duqv hnangv naaic weic zuqc mbuo maiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei baengh fim nyei hnamv. Liuz mbuo cingx daaih maiv haih zoux mv duqv bun ganh dauh. Se gorngv maaih buoc hnamv mbuangz hnamv hnamv ganh nyei sieqv nor, ninh bun nyei ga'naaiv yaac yuonh nyei, ninh mbenc nyei bun naaic yaac yuonh nyei, mv maaih haaix dauh duqv gauh camv, mv maaih haaix dauh duqv gauh zoqc. Mbuangz hnamv maaih buoc fih hnangv hnamv hnamv mbuo nyei cien maa nor, yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux longx bun ninh mbuo, mbuo taaih ninh mbuo naaic yaac fih hnangv nyei, mv heuc haaix nyungc. Naaiv haih zoux duqv se da'yietv oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei zien hnamv bieqc mbuo nyei maengc ndaangc, cingx daaih haih zoux duqv. Mbuo oix mangc, juangc jienv mangc ndau wuov Ging-Sou maaih ndau wuov nyei longx haic nyei kuv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux kuv mbuangz caux kuv maaih buoc. Ziex dauh mienh duqv doqc jiex mv diuh gouv nyei. Ne^o^mi caux ninh nyei mbuangz Lu^te. Ne^o^mi caux ninh nyei mbuangz Lu^te. Mbuo haih doqc mangc yiem Lu^te da'yietv zaang, da'yietv mingh taux da'hmz buatc taux mv deix. Mv baac yie mv duqv qangx dorh mbuo ndau wuov mangc Ging-Sou buonc, mbuo maaih qangx daaih doqc Lu^te nyei, mv buonv sou, ziangh buonv sou doqc dorng mingh. Meih mbuo haih buatc dongh wuov longx haic nyei kuv nyungc zeiv bun taux kuv mbuangz caux kuv maaih buoc. Yiem seix zaangc maaih ziex dauh zoux duqv longx gau, mv baac Ging-Sou gengh maaih nyungc zeiv gaengh haic nyei bun taux mbuo. Ne^o^mi, ninh nyei nqox caux ninh maaih i dauh dorn hnangv, yaac mv maaih sieqv. Maaih i dauh dorn hnangv, dorng jaa daaih ninh gorngv mbuangz bun jienv ninh nyei dorn. Se gorngv mbuo maaih i dauh dorn, mbuo gorngv mbuangz bun jienv ninh mbuo nor, mbuo gengh haiz kuh yiem hnyouv gau, haiz sung gau, duqv mbuangz njiec aqv. caux jienv mbuo ceix hmuangv doic ceix jaa-dingh aqv, mbuo a'hneiv haic aqv. Hnangv nor, yiem gau ninh nyei nqox ndortv mi'aqv. Liuz mv daan ninh nyei nqox ndortv hnangv, ninh nyei i dauh dorn yaac ndortv mi'aqv. Liuz aeqv, zengc ninh nyei i dauh mbuangz caux ninh hnangv. Zengc ninh nyei i dauh mbuangz caux ninh hnangv. Mbuo yiem naaiv haih mangc taux ndau wuov nyei kuv maa-buoc nyei ziangh maengc. Ninh nyei mbuangz caux ninh hnangv. Maaih dauh mbuangz nor, ninh gorngv mbuox, ninh gorngv mbuox ninh nyei i dauh mbuangz, Yie mv maaih dorn aqv. Yie yaac gox aqv. Meih mbuo ndau wuov horpc zuqc mingh dorng jaa aqv. Yie oix zuqc nzuonx yie nyei loz-deic-bung mingh lorz yie nyei mienh muoz. Aeqv, meih mbuo gunv yiem njiec naaiv lorz jaa dorng, longc nqox mingh wuov ndaangc aqv. Maaih dauh mbuangz hnangv naaic ei ninh maa-buoc gorngv, ninh ziouc yiem njiec. Mv baac maaih dauh mbuangz, Lu^te, ninh maiv muangx ninh maa-buoc gorngv heuc ninh yiem njiec lorz nqox longc. Ninh maa-buoc nzuonx ninh nyei muoz-doic fin-sengv wuov, ninh gan jienv ninh maa-buoc mingh. Ninh maa-buoc gorngv, Nyaam aac, nyaam, meih gengh mv dungx gan yie mingh aqv, weic zuqc yie mv maaih haaix nyungc bun meih aqv. Yie yaac gox aqv. Yie mv haih aengx ndau wuov maaih fu'jueiv aengx maaih dorn daaih bun meih longc aqv. Se gorngv yie haih maaih mv baac meih yaac mv haih zuov mv duqv aqv. Haaix jeiv la'laatc ziouc go haic aqv. Nyaam aac, gunv nzuonx aqv. Nzuonx mingh caux meih nyei domh mienh yiem maah, yiem longx. Liuz aeqv, maaih mienh longc meih, gunv longc aqv. Gunv mingh lorz nqox longc aqv. Yie ganh aeqv, yie oix zuqc nzuonx yie nyei muoz-doic fin-sengv wuov mingh lorz ninh mbuo. Ninh nyei mbuangz, Lu^te, gorngv mbuox ninh maa-buoc, Maa, yie maiv haih hnangv naaic zoux. Longx ciouv yie oix gan jienv meih mingh. Longx yaac baac, ciouv yaac baac, yie mv guangc meih. Yie maiv haih guangc meih yietc dauh benx ndau wuov nyei auv-guaa mienh, bun meih ganh hnangv nor nzuonx. Meih nyei dorn daic yaac benx yie nyei nqox, ih zanc yie yaac benx meih nyei sieqv. Yie yaac hnamv meih, yie yaac taaih meih hnangv yie ganh nyei maa nor. Yie oix gan jienv meih mingh, dongh yie haih tengx yie buov, yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv, longc nzengc yie qaqv tengx jienv meih mingh. Ninh maiv da'nqaang nzuonx. Liuz aeqv, mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh nor, mbuo haih buatc taux gorngv ninh nyei maa-buoc setv mueiz daaih ziouc maiv fungc zoux aqv, weic zuqc ninh nyei mbuangz za'gengh hnamv ninh. Liuz ninh nyei mbuangz yaac gan jienv ninh mingh. Liuz aeqv, mbuo haih duqv buatc yiem diuh gouv hinc cuotv taux zien hnamv. Zien hnamv se maiv maaih aqv, mv baac bun mienh sueih eix ginv. Zien hnamv maiv maaih aqv, mv baac bun mienh sueih eix ginv. Se hnangv ndau wuov nyei Naa^o^mi, Naa^o^mi, ninh gorngv mbuox ninh nyei mbuangz liuz, sueih ninh nyei mbuangz ganh ginv. Ninh nyei mbuangz haaix dauh oix gan ninh, se sueih ninh mbuo ginv. Ninh mbuo mv gan ninh, oix mingh lorz nqox longc, ninh yaac sueih ninh mbuo ginv. Ninh mbuo, ninh maiv aapv. Ninh maiv aapv ninh nyei mbuangz yietc deix. Mv daan naaic hnangv, ninh yaac aengx buang waac ninh nyei mbuangz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo haih lorz duqv jaa dorng, haih yiem lungh ndiev yiem duqv jiex. Ninh yaac ndau wuov nyei buang waac ninh nyei mbuangz. Kuv maa-buoc se kungx lorz qangx zoux longx bun mbuo nyei mbuangz hnangv wuov nyungc eix leiz aqv. Yiem ndau wuov nyei da'juov yiemc mbuo buatc taux ndau wuov nyei Naa^o^mi buang waac ninh nyei mbuangz. Yiem da'juov yiemc mbuo yaac aengx buatc taux gorngv ndau wuov nyei, ninh nyei mbuangz dongh wuov da'nqaang nzuonx mingh caux ninh nyei domh mienh yiem wuov dauh wuov, ninh hnamv haic ninh wuov dauh mbuangz, liuz ninh qam jienv zinh ndaangc ninh mbuo longc zom hmien nyei leiz, zom hmien zom liuz ninh nyei mbuangz aqv, ninh nyei mbuangz nzuonx mi'aqv. Aengx ndau wuov zien hnamv hinc cuotv yiem maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, yiem 13 yiemc wuov. Gorngv mbuo doqc jienv mingh mbuo haih buatc taux 13 yiemc hinc taux korv-lienh wuov, ninh nyei mbuangz naaic ndau wuov korv-lienh haic ninh nyei maa-buoc, maiv haih guangc ninh maa-buoc ganh. Liuz aeqv, zien hnamv yaac maiv heuc ninh nyei mbuangz jaauv leih ging nzuonx. Aeqv, ninh nyei mbuangz dongh wuov mv gan ninh mingh wuov dauh wuov, ninh mv gorngv, gorngv hnangv naaic nor meih zuqc jaauv nyei leih ging nzuonx. Ninh yaac mv gorngv taux deix, mv gorngv haaix nyungc la'nyauv yietc deix bun ninh nyei mbuangz. Ninh yaac maiv douh ninh ganh duqv longx. Ih naaiv mbuo haih buatc taux ndau wuov nyei maiv zeiz guv mbuangz nyei nyungc zeiv. Maiv zeiz guv mbuangz nyei nyungc zeiv. Ndau wuov nyei se gorngv mv zeiz kuv, mv zeiz benx ndau wuov kuv maaz-buoc nyei nyungc zeiv. Maiv zeiz kuv maaz-buoc nyei nyungc zeiv se funx mbuangz benx mbuo longc zinh longc nyaanh maaiz daaih. Se gorngv mbuo funx gorngv mbuo nyei mbuangz naaic mbuo oix zuqc zinh ndaangc mbuo dorh dangv m'nziang nyaanh lungz deix nyei hnangv. Mbuo hnamv daaih mbuo ziex dauh naaic ndau wuov nyei zuqc ndau wuov longc dangv m'nziang nyaanh lungz ndau wuov, mv haih gorngv joux waac maaiz wuov, mv baac za'gengh daaih gengh m'nziang nyaanh lungz ndau wuov nyei duqv mbuo daaih. Zien hnamv se mv zeiz oix zuqc dorh nyaanh lungz daaih m'nziang. Naaiv yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux nyei. Ndau wuov nyei, maiv zeiz kuv maaz-buoc nyei nyungc zeiv se ndau wuov funx mbuangz benx mbuo longc ga'naaiv tiuv daaih fai longc ndau wuov nyei zinh nyaanh maaiz daaih. Yiem ganh norm deic-bung nor, yiem ganh India nor, ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh tiuv, ninh mbuo dorh ngongh maaz daaih ndau wuov mbenc daaih camv-camv nyei aengx mingh tiuv mbuangz. Maiv zeiz kuv nyungc zeiv nyei maaz-buoc se ndau wuov mbuangz oix zuqc taaih mbuo, mbuangz oix zuqc fu-sux mbuo, yaac ndau wuov nyei mbuangz oix zuqc hnangv haaix nor, mienh waac gorngv ndau wuov nyei ngamv haaix nyungc, ngamv baeqv caux ngamv haaix nyungc, ong-buoc. Oix zuqc ngamv dauh, oix zuqc ngamv wuov dauh, oix zuqc ngamv wuov dauh. Maaih deix naaic yie buatc korv-lienh gau, maaih jienv sin ngaengc gau, ndau wuov nyei nyanc hnaangx ziangh hoc oix zuqc zueiz jienv nyanc aqv, yaac ngamv jienv wuov nyanc hnangv liemh mv bun maaih jienv don yaac mv bun zueiz. Se gorngv don ndau wuov kuv kuotv ndau wuov torqv deix don hnangv buatc hnangv, maaih deix nqox naaic, da'naaic diqv don piouc haav ninh bun ninh auv da'naaic njaaux faan wuov mingh, weic ninh maiv ngamv ong-buoc, weic ninh maiv ngamv baeqv. Zien maaz-buoc, zien hnamv mbuangz nyei leiz naaic guangc aqv. Mbuo dongh hnamv nyei jauv naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo mv horpc zuqc ngamv baeqv, ngamv ndau wuov maaz-buoc, ong-buoc, ngamv nyungc naaic. Mbuo ngamv Tin-Hungh horpc jiex. Tin-Hungh yaac mv zeiz heuc mbuo zanc-zanc hnangv naaic ngamv ninh. Mbuo caux ninh gorngv waac jiu tong gaux aqv. Hnangv naaic mbuo dorh baeqv dorh ong-buoc daaih zungv corc zeiz zoux gauh hlo jiex Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh nyei leiz dorh ziex nyungc jauv daaih nyauv jienv mbuo maiv haih hlo. Hnangv naaic ngamv baeqv, ngamv ndau wuov ong-buoc nyei jauv, mv deix nyei sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv longc aqv. Se gorngv mienh muoz corc longc nyei nor, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih buatc, haih korv-lienh taux mbuo nyei muangx. Naaiv zoux daaih weic haaix diuc, zoux daaih duqv haaix nyungc? Maiv haaix nyungc longx oc. Se weic daaih aengx hoic mbuo nyei muangx gauh kouv jiex. Hnangv naaic zoux cuotv daaih nyei jauv hoic mienh naaic mbuo guangc duqv aqv. Mv dongh zingc mingh aqv. Maiv zeiz kuv maaz-buoc haih zoux cuotv ziex nyungc dongh wuov hoic muangx. Mv zeiz kuv maaz-buoc yaac aengx maaih joux waac hnangv nor gorngv, bieqc mbuo nyei gaengh oix zuqc muangx mbuo hnangv nor. Mbaengh. Mbuo dauh muangx bieqc mbuo biauv, se gorngv zoux taux zuangx aqv, bieqc mbuo nyei gaengh muangx mbuo mbaengh. Muangx bieqc mbuo nyei nzunv muangx mbuo gunv. Aengx gorngv hnangv koux daaih ndoh jienv ninh jaan, hopv jienv ninh loh. Duqv dauh muangx bieqc daaih liuz, duqv diuh domh limc ndoh jienv ninh loh. Ninh maiv haih dongz aqv. Mbuo gunv nzengc mi'aqv. Haaix nyungc horpc daaih mbuo nzengc, se wuov mbaengh yaac mbaengh aqv. Ziex dauh zoux muangx nyei mienh gengh kouv gau, gengh zuqc mbaengh. Yaac gengh zoux duqv kouv haic nyungc, weic zuqc mbuo loz-hnoi maaih waac hnangv nor gorngv mingh aqv, hnangv naaic bun zoux muangx nyei mienh yietc liuz hnangv nor. Yiem ih hnoi jiex mingh, mbuo guangc deix waac mbuo mv gorngv aqv. Zinh ndaangc mbuo haiz daaih, mbuo haih longc daaih njaaux mbuo nyei zeiv-fun duqv nyei, njaaux ninh mbuo gorngv guangc, guangc, guangc nyei jauv. Kuv muangx nyei nyungc zeiv, kuv muangx nyei nyungc zeiv nyei, maaih ziangh maengc longx haic yiem naaiv. Yiem mbuo haih buatc taux jang wuov da'yietv zaang 16 taux 17 yiemc wuov, ninh maiv tuix bouc. Ninh gan jienv ninh nyei maa-buoc mingh. Lu^te gan jienv ninh maa-buoc mingh. Ninh yaac maaih hnyouv korv-lienh ninh maa-buoc. Ninh yaac maiv douh ganh duqv longx. Ninh laengz siev weic ninh nyei maa-buoc. Ninh hinc hnamv yiem hnyouv caux yiem beih zaangc. Yiem hnyouv ninh hnamv ninh nyei maa-buoc, beih zaangc ninh za'gengh zoux gan jienv mingh kouv nyei, jauv ndongc haaix go yaac mingh. Ganh nyei domh mienh jiex maac maaih dorngx yiem, maaih nyanc, maaih hopv, maaih muoz-doic longx, Nzuonx mingh aeqv, yiem ninh youh nyei, ninh mv douh naaic, ninh mv douh ganh duqv longx, gan jienv ninh maa-buoc mingh, mingh haaix yaac mingh hiuv aqv, la'guaih gan jienv jauv caux jienv maa-buoc nzuonx ninh mbuo loz-deic-bung aqv. Kuv muangx nyei nyungc zeiv se ninh maaih longx nyei ziangh maengc, ninh zoux ei cong-mengh njaaux nyei waac. Mv zeiz ei ninh nyei hnyouv eix, ninh zoux ei cong-mengh njaaux nyei waac. Kuv muangx ninh jienh gong-bou yiem da'2 zaang da'7 yiemc wuov mbuo buatc ninh caux jienv ninh nyei maa-buoc nzuonx mingh liuz, nduov wuov ninh lungh ndorm nyei sin nziouv nyei daaih mingh maaic gong, lungh ndorm sin nziouv nyei daaih mingh tengx mienh mborqv mbiauh, tengx mienh japv mbiauh, mingh zoux gong, mingh maaic gong. Ninh mv zeiz nduov wuov bueix jienv zuov nyanc zuov hopv, ninh mv zeiz ga'naaiv lueic. Liuz mbuo yaac buatc yiem da'2 zaang da'7 yiemc gorngv ninh maaih 16 hnyouv nyei zoux nyei gong naaic ninh za'gengh zoux longx nyei. Nduov wuov ninh mingh siou mbiauh ndortv ninh yaac siou duqv longx, siou duqv nzengc nyei. Ninh mingh gaatv mbiauh ninh yaac gaatv duqv yuonh gaatv duqv sung nyei, mv zeiz la'guaih zoux jiex hnangv. Ninh mv zeiz hnangv naaic, ninh gengh longc hnyouv nyei zoux. Ninh yaac nyiemc ganh zoux faix, ninh maiv zengh hlo, ninh maiv taaih ninh ganh gauh longx ninh nyei maa-buoc. Maiv zeiz kuv muangx nyei nyungc zeiv. Maiv zeiz kuv muangx nyei nyungc zeiv se benx maiv zieqv leiz nyei mienh, benx maiv maaih kuv nyungc zeiv nyei muangx. Maiv tongx nimc nqox caux maiv tongx nimc biauv zong mienh, lueic, nzaeng nzuih henv. Maaih ziex dauh muangx naaic gengh nzaeng henv gau. Yie yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie ganh yietc dauh nduov wuov zoux gong yiem jiex norm dorngx. Mienh muoz-doic, yie yietc nzunc nor buangh gengh zoux bun yie mv bieqc hnyouv yietc deix. Yiem ganh norm saengv ninh mbuo maaih sic hlo gau, aengx heuc yie mingh tengx ninh mbuo muangx sic. Janx heuc daaih mingh tengx ninh mbuo muangx sic. Mingh taux mingh aeqv, ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei sic cuotv daaih aqv, bun yie muangx setv mueiz daaih benx mienh, aeqv, ninh mbuo nyei muangx dorh ninh mbuo nyei njuqc ngau hngaqv maa-buoc maengx maengx nyei. Nzaeng jaax.